Ib ob peb tsis mus, ob peb. No, koj nyob li es koj khawm kom nws ntaus es koj qaij tom no koj maim tom no thiaj li ntaus koj muab no thaiv tas li. No thiaj mag. Es koj tig, tig loo no. Nej cov nyob kom ob niag no, muab ob niag no muab taub hau maim mus maim los ces ob niag xuas ntaus ces pheej raug no tau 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 tau. Tau kiag tau tau kiag xwb. Ntaus kiag rau tas no saib kuv. Nws ua cas, mej ua cas, nws mej mob ntaus li hov. Mej nws haj paub tias ntaus xab dees, thaum xab dees tag ntaus tiag thiaj li raug. Xam thiaj li xab dees khwv nej ua li cas nej muab mej khwv. Ib ob peb. Ib ob peb. Ok, xuas khau kiag no. Lub deb no. Xuas khau kiag no. Xuas khau kiag no ces, xuas khau kiag no ces koj tias, tas koj teb no ces, xuas khau kiag no ces, xuas khau kuj xuas khau ib yam hab. Ib yam koj hais lus, tes xuas khau kiag, xuas kuj xuas thiab no ces mam li tso los khau, tuav zaub khau no, ces mam sib zas rau peb mam li. Lub deb na. Ok.